All right, wonderful people, welcome back to this wonderful channel where we bring you back to back update and information as e dey hot. In case it's your first time of joining us on this wonderful channel, kindly go ahead and subscribe, like, comment, share, and also remember to on your notification button so that whenever our news is dropping, you go be the first wey go collect am. According to the information wey dey my table this afternoon, please, before I go to that information, I wan beg you again o. Abeg, like this news as you dey listen to am, share am, and also share with your friends. As e dey go, the information wey be say e dey my table now, e no funny at all. They say tension o, heavily armed Biafra army attack NIG army convoy for Imo. They say Oga Uzonde Njombiom, the man don run away. Meanwhile, since this upcoming election, a lot of things has been happening in Imo State, to be precise. And some say it's a political plot. Some say it is out of coincidence. And for a repetition of, or reoccurrence of, you know, events like this, which are not well known in the community, an event that is not friendly with the environment. You know, all this issue of banditry, kidnap, political braha, and the rest of them. You see it coming up. And the one of Imo State has been the worst of it. According to the information wey dey my table, say about 2,000 troops of the 200 heavily armed Biafra army, they say they don go attack NIG army dem boys. I hear say wetin happen there no be small thing o. To be soldier no dey easy o, my brother. People wey be say dem be soldier, I dey greet you now, because this soldier work no be small work o. How you go guard yourself, carry your gun, you know say where you dey go, you go fit die that day. You go still dey go because say na wetin you don sign. Me, I dey throway salute give all the soldiers wey be say dem dey out there, both for all obodo, even for the ones wey dey for Israel, the one wey dey for everywhere, all obodo, or Biafra land, everywhere. They say make I dey salute una, say the work wey una dey do, e no easy. Because na person go leave him wife, leave him children, leave all the comfort wey be say him dey get, him go dey go inside the bush. Say wetin you wan do? Say na soldier. They say na any command wey be say the oga dem give them, na him they go follow. And if the person die kwa, na wetin him sign say him go die. So that kind of work no be easy work. Even sef, women, if your husband na soldier, e suppose be say if you come back, you know, you don already put hot water for am, you know, do pounded yam, or, you know, depending on kaka how you water go, keep for the man, make the man dey do okay, because wetin soldiers dey see no be here. No be here o. To be soldier, I think say na small thing. Elon Musk is ready to give $1 billion to Mark Zuckerberg if he change Facebook's name to Facebook. Elon Musk, these are billionaires in the tech industry. I think if you call Elon Musk and Mark Zuckerberg, I think you have called all the tech giants, because they are all made up in Elon Musk and Mark Zuckerberg. And recently, Elon Musk is offering Mark Zuckerberg $100 billion to change the name of Facebook to Faceboobs. I don't know why he chose to do that, but of course, you know that name is business, and this guy understands business so much. I don't know whether because he changed Twitter from Twitter to X. Of course, there has been a time Facebook changed Facebook from Facebook to Meta, and that Meta name is not even working out for Facebook, because many people still know Facebook as Facebook. Nobody has, you know, people have not really adjusted to that particular name. What is it called? Meta. People hardly call Facebook Meta. Meanwhile, they say River Chief Judge don pardon 53 inmates in Port Harcourt prison. They say they don pardon 53 inmates in Port Harcourt prison. Now for Rivers State, this one dey happen. Make we follow you, make I carry you go there. Make you see the full details of the information. Why Rivers State judge go dey pardon 53 inmates o. They say the Chief Judge of Rivers State, Justice Simeon Chibuzo Amadi, has granted pardon to 53 inmates standing trial for various offenses at the Port Harcourt Maximum Correctional Center. The exercise is part of the activities outlined to kick off the 2023/2024 legal year in the state, as well as being a move to decongest the Maximum Correctional Center in Port Harcourt. Justice Amadi said the exercise is also in compliance with the provision of Section 34, subsection 1 of the Criminal Justice Law of Rivers State and the Special Provision Act of the Law of the Federation, which empowers the Chief Judge to visit the correctional center to ascertain the number of inmates in custody, their duration of stay, and determine those deserving of pardon. Justice Amadi also used the opportunity to call on the police to be thorough in their investigation before charging a suspect to court, saying somebody will steal and the police will charge them for armed robbery instead of stealing. Sometimes, when people recover their stolen property, they are not ready to continue the matter in court. Speaking further, he advised the released inmates to be of good conduct. "I came here for an exercise just to make you better citizens. No one wants you to die. You have learned something here. Please, I beg you all to leave evil and cultism. As you go back to the village, let the change be seen in you. Don't go back to eat your vomit. Go back and find something to do. Farm, fish, or learn handiwork. Think for yourself. If you are struggling, people will help you when they see integrity in you. Change, because you may not have a second chance, but if not, I might not be business as usual." In his remarks, the Comptroller of the State Correctional Service, Felix Lawrence, commended the Criminal Justice System Administration in the state for effectively decongesting the Port Harcourt Maximum Correctional Service, revealing that at his assumption of office in June, he met over 4,000 inmates, but the number has dropped by 1,000. The inmates granted pardon are those who have been in the correctional center for 5 and 9 years, respectively, standing trial as waiting trial inmates who had no information filed against them by the Department of the Public Prosecution in the court. My people, una don see as e don dey happen, they say for Rivers State, the chief judge wey be say e dey there don go pardon about 53 inmates wey be say dem dey for prison. They say na part of their work wey they dey do seasonally to go. That's one of the work of the chief judge to decongest the prison and also know those who are due for pardon and those who will stay back there. Young people, I dey beg una, make una carry hand comot for crime. December don dey reach again. Some people go dey rush, rush. But remember say that December wey you dey rush for, na only 1 month, abi 2 weeks. E go pass, January go still come. So take am sule sule. Ụwa bụ nwayọọ nwayọọ. Ụwa bụ nwayọọ nwayọọ. Ka onye ọbụla ye malife. Ụwa bụ nwayọọ nwayọọ. Ụwa bụ nwayọọ nwayọọ, ụmụnne. Ee, ndị achị na ndị ụmụnne m ndị nọ Uyo. Ee, nshi unu batawa na ụyọ ụyọ mụ na unu ọkpọ jiarị. Ee, I dey follow city dey go city, dey follow place dey go place. Na stay your one and only Nyoko Puss ebe a nọ. Don't touch the dial, don't touch the dial. On another information, eight Nigerians dead, others severely injured in a ghastly clash. My people, December don dey reach. Some people go say na winch o, some people go say, but sometimes if you dey careful, you go know say you go still drive reach where you dey reach, because if you dey for high speed, something come happen for your car, at least you no go get control to control am. But if your speed no too high and e come happen like that, you go fit control yourself. If you go beyond, sịkwanụ, e get someone wey be the work of ekwensu truly truly. Wey be say person fit dey inside im kitchen wey im dey cook, one car go come there, come kpai am. E dey happen kwanu. Or person dey for house, earthquake happen. Those things dey happen. But no normal, make people put carefulness for themselves. Road wey no good, no go dey fly 100, because you fit see speed bump, or you fit see gallop. You dey for 100. By the time you go match brake, match brake, match brake, match brake to come back, By that time, nwanne, you don enter bush. So e go dey good. A sị na ebe onye ọsọ lulu na ya bụ onye ije ya emekwanụ gịnị ga-elu there. I go dey wind down the curtain here. In case na your first time, kindly go ahead and subscribe, like, comment, share, and also remember to on your notification button so that whenever our news is dropping, you go be the first wey go collect am. Thank you for listening. God bless you.